Drinks. Bebidas. Water. Agua. Drink water. Beber agua. Coffee. Café. Have a coffee. Tomar un café. Tea. Té. Drink tea. Beber té. Juice. Jugo. Drink some juice. Bebe un poco de jugo. Lemonade. Limonada. Drink lemonade. Bebe limonada. Soda. Soda. Drink a soda. Bebe un refresco. Wine. Vino. Drink wine. Beber vino. Beer. Cerveza. Drink a beer. Bebe una cerveza. Champagne. Champán. Drink some champagne. Bebe un champán. Milk. Leche. Drink milk. Beber leche. Smoothie. Zalamero. Make a smoothie. Haz un batido. Lunch. Almuerzo. Breakfast is ready. El desayuno está listo. Dinner. Cena. Make the dinner. Haz la cena. Breakfast. Desayuno. Have breakfast. Desayunar. Snack. Bocadillo. Eat a snack. Come un bocadillo. Cook. Cocinar. I like cooking.
Me gusta cocinar. Eat. Comer. He likes to eat. Le gusta comer. Drink. Beber. She likes to drink. A ella le gusta beber. To taste. Al gusto. Taste this dish. Prueba este plato. Serve. Atender. Serve the meal. Sirva la comida. Order. Orden. Order a pizza. Ordene una pizza. Buy. Comprar. I buy fruit. Compro fruta. Prepare. Preparar. Make a sandwich. Haz un sándwich. Plate. Lámina. Wash the plate. Lave el plato. Glass. Vaso. Fill the glass. Llena el vaso.